Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuak dunsanak ambo sadoalah, di mana pun berada. Kini ambo cubo magiah tips baa caro mambali tarompa yang baik dan benar. Ha, iko versi ambo yo, kalau versi urang tu lain beda-beda. Kini nan versi ambo je. Ambo tunjuakan caronyo yo. Ha, kalau nak ambo tunjuakan beko manyasa ambo beko takakana je ka lalok, ancak ambo tunjuakan je lah. Pokoknyo. Caro yang pertamo, pastikan kaki sanak pas jo nan sanak ambiak. Contohnyo bantuak iko. Ha. Kan? Tu. Ha, iko namonyo sampik. Ha, ya kan? Kalau sampik jan dipasuan. Ha. Ndak muek dah kan? Jadi balabiah kaki sanak di siko. Jadi katiko balabiah kaki dunsanak, ha, ndak paten bantuaknyo tu kan. Ko nampaknyo tarompa basalang. Ha. Jadi kito cari atau kito piliah salain yang sampik. Oke, yang berikutnyo ko namonyo pemakaian aso-aso ka sanang. Ha, ya, pemakaian aso-aso ka sanang, takah iko. Inyo antaro masuak jo ndak masuak. Kalau dimasuakan, masuak. Kalau ndak dimasuakan, inyo ndak masuak doh. Ha. Ko namonyo antaro sanang jo ndak sanang. Tapi kalau dunsanak yakin iko bisa gadang, balilah. Tapi kalau ndak amuah gadang, asuai, jan dibali. Acak dituka nomor e. Kalau ndak ado nomor e, dunsanak bisa mamiliah mode nan lain. Yang penting yakin, dan yang penting bisa tamuek di kaki sanak. Den papasuan sadoe, apobilo mode hubungan akan dipaksakan, akan berakibat putus dan manyemba, apo namonyo tu, kalau balabiah kaki atau apo namonyo tu, terlebih. Ya, iyalah. Sembarang awak je lah. Oke. Ambo ambiak mode tarompa yang warna beda. Iko namonyo antara suka dan tak suka, yo. Kok di nomor e awak suko kah? Di warna kanai. Tinggal sanak mamiliah lai. Apo dunsanak ka bali atau indak. Kalau kareh ati ka iyo mambali, baok. Tapi kalau indak, tinggaan, cari tipe yang lain. Ya kan? Jadi, segala sesuatu tu, mode nan kecek tadi tu, jan dipasuan. Kalau dipasuan, beko manyasa. Setelah ambo caliak-caliak, ndak ado nan sasuai, ndak ado nan pas, kito buliah pai. Ya, karano ndak ado nan cocok. Kalau ndak ado kecocokan, berarti itu akan menimbulkan gravitasi bumi akan mengakibatkan kepala kita teliang-teliang tangguang. Makonyo kalau ndak ado nan cocok, asuai, ancak awak pai. Saketek tip dari ambo, mudah-mudahan paguno. Kalau ndak paguno, ndak masalah. Yang penting ambo kecekan ka dunsanak dulu. Mudah-mudahan bisa dipakai. Kalau ndak bisa dipakai, ya terserah. Ambo, ya kan?